Salah anu ang kesriau boleh. Hello. Halo. Ang baba bori ase. Ha? Ani kok nagabe. Ang baba bori ase. Boroni. Nungko tam kumo o hapop jari thilai bi mung tam kumo bi holi Tripura. Birmoni Tripura bini ang norok খবর খেয়ে যাবাং bini dithanukjak ungko bini o je hakwa geda oron theke 1 kilometer jaga thangoi Tripura tongo kaisa. O jagan theke o tikojok thamani 1 kilometer o thangoi bufang kaisa kotoma kwajak tongo o tolawo bini gothirok manana thani nagi kenapung thangoi 1 kilometer ni pore. Bino o jagani je o hakwa goi thamani bin bani theke je 1 kilometer thamani o jagao kaisa 200 minute tongo Tripura o thangoi bufang kotoma kwajak tongo kaisa kotoma khe yo ke ni o bufang kotoma kwajak thei tolawo bini bekreng dok manana thangoi nagi ruko to kanja kinte ri kupur kamtele kupur tumjak haje na ke botabu bini gamsa manana ke ruko kamtele manana karo thangoi bekreng manana than ang nono ko kaise singya mano singbe ang to nono sinia ko ba mane bojaga ning thagani bojaga nini tongthai Bisanggonjo Podonogorni abo babo goria ke talmamani do ni tabuk acha ke anu kebo putusani kirja yang mutamuti to hasani borapun pudisawo ke mutamuti borako miko ang samabai kebo ferimiya ang to direct nugnai bla acha ang jekin pun asuk tong di begono je japun huri tong ang ka am haji engka ngoro nong niot TV khobor nugui nai ne kata engka ro TV khobor nai mani pore nagadi TV nai o TV khobor nai man pore oro di engko dia nok karing ne kha hairo ni khana mani pore ha khuri ne man pore kuno o dia ni mote nu gerok ni chalai mani kana ongko ba ahare ama ke ba dian khalai ba di sanai sikang bayar na sema ngka ba naro ana tangai pun khaya ba ni ma ba mi mata angkar poring ang tabu oro mutaya habya asugui nei mani poring ang nukhata acha atabu je o je ha kwang man chimi 1 kilometer na 1 kilometer dangni sakmo oro kono boro toroglia boro ha koya singa bo kosong thangjak acha bo kosong thangai bono abos pokok dinani bo komse kom ora wasya kesate ke o jaga wa bufang kotorma tongo o jaga to kasia lama bupra tongo do kasia Tripura na Tripura wa tongo kasia bufang kotorma kuagjak o jaga wa tui kongnu tui kebang yata o jaga kesajak acha ang Bakti Puro orang Dai sao Aku mayo no Baku biram dani Nuhuri tongmali ang kebo ma pahari Aro na baku puri togi tongo Pia batang sara Sa bahai manam no Maya ko Ama yang tabu rong togi tongo do ঠিক আছে Aro no Yari ro Nai salah yo Zara no Baku biram Pia ba Bihigi once more bache ayang tekor presla tekor lebar puro ke ayang atai thaisi once layo oro sugni man kha kering no ঠিক আছে ei ayang nai rei kha ke oro bo obono bo kisanor